yua ta ñu gơ̆r, Ngon. Ñu rĕ, ñu hai mươi rĕ, rĕ. Laih dơ̆ng, kâo sa čô Mi mơ̆n kâo juăt ñu, Korea, Korea ñu pơkra hră mơar, ƀing tha, ƀing tŭ pơprăk, ƀing rơtha mơsĕ mơi anai. Ñu pơkra ƀing hră ñu sang jrao, đa blơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng, hrup kơ pơsem. Lăm sa blan, ñu kla ta 325 prăk, rĭm blan, prăk ta djai ta, ñu lui. Prăk ñu. Ñu djru, ñu čang djru mă, cộng đồng Dega. Rơnŭk mơ̆n nao. Laih dơ̆ng ñu kuat, ñu brơi cộng đồng ta, brơi bui, dua tŭ phao, mŭk ta Việt Nam. Ñu brơi, brơi. Kuat kâo, rơnŭk mơ̆n ñu nao. Yua ta, pô tŭ ta čăk ta ña, ñu pă, pô dih rŏ ñăk kuah hlơi kâo mŭt. Ba čăm mơ̆n, tui mơ̆n, mŭt mơ̆n, ba čem, ma tôt. Ñu pă ƀing ñu pô thâo gum gŏp gŏp. Ñu pă ñu ră jao. Ră jao, cộng đồng jao. Ñu, ba tôt, ba čăm. Cộng đồng jao, ba čăm jao. Jao, lơ hăp ba čăm sat sĭt. Lơ čang, bruă lơ đa sĭt. Nao yơh kơ ñu. Pơpŭt pơ anai yơh kơ gum gŏp. Ta mơ̆ ră yua ta ai sŭ ček, kơnuk kơna Mi brơi ta tui pơkra djăp kơ ta, djăp ta čang pơkra ñu, tui sơsĕ. Kâo mơ̆ ƀing ñu djru kâo, klâo ta čô lĕ, kơ ñu kơ kâo prăk dơr. Dơr, dơr, kâo mơ̆ djă prăk. Tui ñu tin lĕ 3000, wơ̆t tơ̆ng dơr 3000. Tui ñu ƀu hmâo prăk ñu mă, ăt, cộng đồng đa ký brơi, ñu ƀu hmâo kla, ñu kơnăp. Đa ayŏng adơi ñu ƀu hmâo ƀơi anăp sang anŏ, ñu ƀu hmâo ayŏng adơi, đa ayŏng adơi ñu, ƀu đa či nŭm ƀu. Hơdip tơnăn ƀơi čar Mi, čar ñu bruă pô ñu. Ñu bruă rơi mă ƀơ̆ng rơi rơi. Pruh jơ rơi ñă, ñu hmâo kơ pruh. Tơnap tap, yua cộng đồng, cộng đồng či. Kơ, ñu đa dơr cộng đồng. Laih dơ̆ng lĕ, pơnăp kơ tơm či ñu trong sai, ta khăp pơkra hơpŏh sang gah pơdŭ đe. Pơnŭn, laih dơ̆ng hơpŏh sang jơnum pơpŭ đe. Laih dơ̆ng trường ta hŏk pơnŭn mơ̆n. Văn phòng ta mă bruă pơnŭn mơ̆n. Tập trung pih pơnŭn yơh. Bắt đầu mơ̆ng thŭn anai. Anŭn lĕ kâo čang ih, čang ih, ră kâo thâo yơh, čang, ayŏng adơi kâo, čang ih, brơi thâo. Mơ̆ ƀing kâo tơgŭ păk, kâo mơ̆ kâo ih, abih bang ƀing ñu sĭt. Yơh, yơh. Arăng ƀu hmâo, đĕč, yua, kâo tơgŭ, kâo ih, ƀu hmâo, ƀu hmâo tơgŭ yua ma tôt, ƀu hmâo tơgŭ yua ma čăm, ƀu hmâo tơgŭ yua tui kiên. Anai ƀôn sang tui anai abih, lơ ƀôn kăp anai ƀôn sang, anai arăng yơh. Kơ ñu mă ta čang kơ ñu gum gŏp gŏp ñu. Ñu mơ̆ ñu đĕč, ñu hmâo plơi, mơ̆ plơi, ƀing gŏp ñu. Čang mơ̆ plơi, plơi, plơi. Plơi lah, yơh. Čang tui lah ñu lơ. Lơ ñu khăp ñu sang sĭt ñu nao kơ ñu. Kâo đĕč mĭt ma tôt. Kâo đĕč mĭt ma tôt. Kâo dơ̆ng tuan mĭt ma tôt. Dơ̆ng hai mĭt ƀôn kâo ñai. Nên ñu tŏ ư ñu lĕ. Ñu tŏ ư lĕ. Lĕ tơlơi, bơni ƀôn, lu, tơlơi pơhiăp, djơ̆ mơ̆ng pran jua, pran jua. Samơ̆ năm tŏh jua ră ôh, năm ñăp ôh pơsĭ mă sơ̆. Kâo ka lĕ mă sơ̆. Ta ñăp ta năm jua ôh, ta dŏ đĕp thâo jŭ, jŭ yăp. Kâo ră ƀă. Yăp, ƀu čang ôh arăng mơ̆n. Ih thâo mơ̆n ta jua ră, lĕ, ta ai, ƀu lĕ ră ai ta. Ră ai, yơh, yơh, lĕ. Ƀôn rai, ƀôn ƀa lu ih ƀôn. Mơ̆ kơ čar Mi dơ̆ng ih huai, ñu kơ ih huai lu. Yua kơ ih ñăp lĕ, arăng ñăp sa tô, ih kơ lĕ kơ pla ña ih, arăng ñăp, ih čang kơ ih jăm jăm tô, ta kơ ih, ih, ta năm, ñăp lĕ arăng, năm, ta pla lĕ arăng. Tơlơi arăng bruă Yuan bruă Việt Nam tui khua ñu. Samơ̆ arăng ta hiăp hăng tơlơi đăp ơnang đôč. Brơi hơdơr lĕ ñu lĕ. Anŭn ih tơña. Ih, pă lĕ mơ̆ ta hơdơr lĕ ta lĕ, pă ta keng rai. Ta mơnuih lĕ, ta thâo yơh. Ih, pă bruă ta hơdơr lĕ, ta hơdơr. Mơ̆n ñu arăng kơƀah, ñu ƀă bruă arăng. Samơ̆ ta lĕ, lăng ba arăng sang. Lăng ngă ta hăp, ta čĕ dŏ ta hăp, yua kơ tơlơi Yuan čĕ. Yuan pô čĕ, ta čĕ dŏ ta hăp. Ôkê, mĕt, bơni ih lu, anŭn mơ̆n kiăng tơña ih biă, ayŏng Hlôn, ih kiăng tơña mĕt Marcel ayŏng Hlôn. Ih tơña mĕt Marcel, Marcel. Kơ bruă kơ anai kơ không ngă không kiăng ƀơi ta năng ya. Ta dŏ pơčan ya, ta ƀu thâo ngă ôh. Ya ta hơget ta dŏ pơ anai, ta nao, nung ta ƀu mă prăk. Bruă hơget. Ƀơi anai kâo rai mơ̆n ta brơi nao, mơ̆n. Ta lĕ nao. Ih nao pơ tỉnh anai, nao ta thâo nao, yua pơ ñu, ñu mơ̆. Anih anai, anih anai, ñu dưi nao. Bruă ñu, ñu pơpŏk lĕ. Ta kơ, ta ƀu thâo nao ôh. Pơ ñu kiăng, ta kiăng tui. Ñu kiăng, ta kiăng ta ngă. Yua kơ bruă ta, anŭn lah. Yua anŭn lah, bruă ta anŭn, tui ñu dŏ ƀing ñu pơ anai đôč, ƀing dŏ. Pă ƀuh ñu ta ngă ôh. Pơ anai ta blah pơ anŭn pơ anŭn, ta ngă ñu anŭn ƀing ƀing ñu sa. Yua kơ ta lĕ ƀing čư̆ anai, ƀing Marcel anai, ƀing anai, ƀing anai rông anai, ngă sa wĕ, ñu thâo. Kiăng thâo bruă ngă anŭn. Ta ngă phara kơ nao, anŭn čư̆ anŭn. Ñu kơ biă ôh, ta plơi pla ta djai lăm abih yơh, ta lĕ yơh, ta lĕ tač čăm ngă ta lĕ abih, čua lĕ čua abih păk, abih mia yơh. Ta ngă ta lĕ kơ gih yơh, yơh ta đuaĭ lĕ, ta đuaĭ yơh ta lĕ ñu tač ta čăm lĕ, ta dŏ pơ Việt Nam lĕ. Ta ƀu tĭng, mơ̆ tač, ta ƀu čăm ta, ta thâo đuaĭ ôh čar ta čar dih. Dih ñu ƀu dŏ pơ sang sŭk, dŏ khăp dŏ pơ lan. Kơ khăp dih yơh, ih tăm plung, plung ih pô. Pô dŏ Canada anai, yua kơ lĕ may mắn mơ̆n, may mắn anŭn. Djai yơh. Kơ pơdjai ñu ta hŏ lĕ mơ̆n. Tơl dŏ čar Mi, tơl jun, dŏ čar Mi. Kơ gleh ngui dih, anai ngă kơ ča, ča, ñu kơ ñu gleh ngui. Khŏm čang čê lĕ kơ tháng 10 anŭn. Anŭn. Yua ñu ƀu ƀuh ta bit ta, ta anŭn. Ta lĕ, ñu čar Mi. Ih dŏ pơ Canada dih hă? Ôkê, čang lĕ anŭn, kâo čang mơ̆ng, kâo čang mơ̆ prăk, mơ̆ mông kăn, kâo čang nao pơ ƀing ih kâo anŭn lah, kâo čang nao. Bơ sang Ơi Adai mơi nă, ih nao pơ mă bia, ƀing gah ƀing mơi, gah mơi. Ta lĕ tŏ prăk ƀing gah mơi, ta nao mơ̆ ta nao, ta nao git bruă ih khua kiăng pơ dih, mơi brơi nao. Anai yua mơi, dŏ mơi năm pơ sang, yua mơi tơ mơi nă. Mơi ta, mơi nă, kita pơ sang lĕ, ta lĕ ƀă bruă kơ ta lĕ Dega ta nă. Kơ ta. Yua anŭn thâo lĕ ƀing Yuan, anŭn, pô lĕ, ƀing ƀing anŭn, ta ta. Ôkê, yua lĕ, kâo lĕ nao ih hiăp ta anŭn, lĕ tơ̆ng, yang tơ ta lu hiăp pơ si ih. Tơlơi kơ čang ƀing ñu gum gŏp lĕ ngă brơi. Kâo lĕ arăng ƀu khĭn ngă ih kâo. Kâo iâu mă Kel, kâo iâu mă Čăm, iâu Tơ Duyên. Ih ngă pơ anai kâo anai. Dua ơi yă, dua mơnuih brơi hă. Kruh pơ sang ñu tăm. Brơi lă ngă ñu tăm. Mă Kel ƀu khĭn bưp kâo. Kâo nao pơ sang Ơi Adai ñu, ñu ƀu khĭn bưp kâo. Ñu ƀu brơi kâo nao pơ sang ñu. Kâo nao, kâo pơkă ñu pơ sang Ơi Adai. Kâo nao pơ sang Ơi Adai ƀu ƀuh mơ̆n ñu. Mă Kel. Ñu tơ̆ng ñu hiăp pô ñu, kâo čang dŏ, čang dŏ đôč. Tơ Duyên huai, mă Čăm huai. Hơtai mă Kel khăp kâo ƀu mă ñu, gah kông đơ săn hlâo. Ƀing nă čư̆, kơpŭ nă čư̆. Anŭn, samơ̆ ta thâo ƀu hai hlâo ñu. Ta čang ƀuh glaĭ, gum gŏp glaĭ, ta pơkra glaĭ. Kâo laĭ čang anai, dôm tơlơi soh sat mơ̆ng hlâo dih. Ta glŏm lu anăm ta djă, ƀu hmâo, yua lĕ khŏm ƀu djơ̆ ih kơ ta, lah dŏ anŭn lah. Hmâo yua tơm tăm lah ta hil lah. Ta pơkra glaĭ dơ̆ng kâo laĭ. Ta pơkra pơhiam glaĭ, abih bang ñu ta thâo pơkra sĭt lĕ kơ. Tơdah ta thâo pơkra, ƀu ta nao ñu pơ sang Ơi Adai. Kâo laĭ čang anŭn. Ta khŏm pơkra glaĭ, iâu glaĭ, lăp lăp lăp, pơpŭt glaĭ. Kâo laĭ ñu, dŏ anai kâo laĭ ñu. Sang ih kuan sang Ơi Adai, ih čang dŏ, ih čang lĕ, ih dŏ kuan sang Ơi Adai. Sang Ơi Adai ƀu djơ̆ prăk kâo blơi ôh. Sang Ơi Adai ƀu djơ̆ prăk ih blơi ôh. Sang Ơi Adai lĕ prăk abih bang ană ƀôn sang blơi. Kâo laĭ ñu. Hlâo kơ ană ƀôn sang khŏm mă glaĭ ñu. Tơdah ih ƀu čang gum gŏp arăng, ană ƀôn sang mă glaĭ lah sang Ơi Adai ñu. Prăk ană ƀôn sang, ƀôn sang kâo quyền kâo, mă glaĭ kâo. Ñu kŏn hăng drơi, ñu čang dŏ hơjăn ñu lui kŏn sang Ơi Adai. Brơi lĕ ană sang Ơi Adai. Ñu dŏ hơjăn dŏ ang ñu tăm. Wai ană anai ñu mơ̆n dŏ hơjăn. Kâo rơpă dua jing mơ̆ng hŏ. Ta čang bruă chính trị. Mă sang anai hơbĭ ta mih hăng čô ta ƀu thâo pơdơ̆ng ôh. Ih pơdơ̆ng lăm sang anai hơbĭ mih. Ih mă pơdơ̆ng hăng čô. Ñu mă ta ngă. Khŏm čô čô ta pơdơ̆ng ta mih. Laih dơ̆ng mă sang khŏm năm bĕ mă, mă jơ̆ng sang. Mă thâo jơ̆ng sang. Ta pơmĭn mơ̆ng anŭn yơh, mă bruă chính trị. Dŏ hơjăn, dŏ hơjăn, dŏ hơjăn kơ anai, ñu lĕ. Dŏ hơjăn, dŏ hơjăn, ñu lĕ. Pati anăm ngă chính trị, anăm hiăp dŏ hơjăn. Či hiăp dŏ hơjăn, či ƀuh Sam Rainsy, anai ngă Hun Sen anăm. Ñu lĕ čang, ñu čang pơkih Hun Sen, čang ñu djă kơ. Arăng lĕ, pă ñu đi, Hun Sen lĕ anai. Ih ur, pô pô ñu. Ih dŏ pơ čar Prăng, ih rơgơi, ih tơnâo. Ih lĕ, anai mă bruă hrŏm dŏ ta, ñu čar ta anai. Dŏ anŭn đôč, čŏk čŏk hiăp ñu. Ñu thâo mơ̆n ta. Ñu chính trị hiăp. Ta anăm djik mă čang ôh, anăm djik djak rơ. Ñu lĕ dŏ hơjăn, ñu dŏ hiăp rơ. Hiăp ñu tui dih. Hiăp kơ pơplơi, kơ hơi ñu hiăp kơ pơplơi dih. Arăng tui ñu kơ hiăp pơplơi dih. Arăng tui ñu mơ̆. Kơ mơnuih ngă arăng đôč, hiăp ñu lu đôč. Kơ xin lỗi kơ lĕ. Ñu lĕ ñu ngă chính trị, ñu ƀu ƀăng kơ ôh. Lĕ ngă khua pơ čar Mi kơ čuh pih ta, kơ ră pă mơ̆. Lĕ tơl ñu kơ ngă khua, lĕ ñu rơgơi, kơ đam tăm. Dŏ agre mă hia, kơ ƀu đam. Kơ tui duah sĭt lĕ. Yua ană ƀôn sang mơ̆ ih rơkâo rep lĕ čang tui duah ƀing rơgơi ƀing kơ nao. Mă bruă lŏn čar, ñu pă ñu dŏ pơmĭn ƀing ană ƀôn sang. Kơ tui duah sĭt. Tơña lĕ pơ nao rơgơi pơ čar Mi anai, ñu anŭn, čih ñu thâo krăn kâo. Kâo čang kơ kâo, kâo ngă kâo čang kơ ñu pơpŭt kơ ñu dŏ Việt Nam ôh. Dŏ kơ ñu anŭn. Kâo ngă čơp ƀai kơ ñu, kơ ñu anŭn, ñu kâo laĭ. Brơi ană plơi pla cộng đồng tập trung pơ Asro Project thŭn anai. Lĕ khăp ană ƀôn sang rai ƀĕ. Ñu rai pơ ñu đôč, ñu mă rơkiê ñu čang khăp ană plơi rai ñu. Mă čang čang khăp rai ñu, tui tui rai ñu, mă tŏt anai ñu anŭn. Anŭn, gum gŏp ñu. Kơ thâo mơ̆n anai. Anŭn ta thâo krăn. Lĕ ană ƀôn sang gum gŏp hlâo anai. Pơčih dơ̆ng. Lĕ dơ̆ng lĕ sa, mơ̆ng sa ñu sa lĕ, yua pơpŭt ƀing ñu đơi ñu gum gŏp sa ană pơ Asro. Dua dơ̆ng lĕ ƀing khua pơtô dơ̆ng. Khua pơtô, ñu khua pơtô sang Ơi Adai, ñu klơi, bruă chính trị ƀu thâo gum gŏp, ană ƀôn sang ƀu thâo sa. Ñu lĕ ƀu dưi ngă chính trị ôh, ngă anŭn kơ ta soh, ta đaŏ Ơi Adai, ƀu dưi ngă anŭn ôh. Lu ƀing khua pơtô. Hă, ñu hmâo ană plơi thâo ană gum gŏp. Ñu lĕ, brơi lu khua pơtô, pơpŭt khua pơtô, ană pơtô. Mơ̆ng sang Ơi Adai hlâo mơ̆. Mă proh pơ, mă ih čar. Pơ kơ tơ ră ih mơ̆n. Ta rai đấu tranh, djơ̆ lĕ ih hiăp kơ gơ̆ anai. Ta anai ƀu djơ̆ ta yua vũ lực ôh. Ta ƀu djơ̆ yua lĕ quân sự ôh. Ta anai rai đăp bơnang. Sa lĕ kơnang yua lĕ Ơi Adai, dua dơ̆ng lĕ kơnang quốc tế, UN. Pŭt lŏn čar anŭn pơkra, djŏp čar anŭn pơkra, djơ̆, djơ̆ anăn ta pơ anŭn. Djơ̆ anŭn ta dŏ čar. Ƀu djơ̆ ta anŭn pơblah ôh anai. Tơdah ta čang blah, đưm ta lui đôč. Ta dŏ ta pơdih ta blah. Wai. Anai ta lui koh lĕ phao ta ƀă ta rai anai. Ta nao kơ plơi đăp bơnang. Ta khăp ngă tơ ta lui anŭn yơh. Čang rơmang anai, ta čang rơmang samơ̆ ta khŏm ngă, khŏm gum gŏp, khŏm iâu abih bang ta pơƀut hmâo pô mơnuih djă bruă. Ƀuh anai, tơdah arăng tơña quốc hội kĕnh. Cộng đồng anai pơƀut anai, arăng ña pơpă Kring Bahnar. Yua arăng ƀing mơi Kring Bahnar. Pơpă Jrai. Mang ñu iâu yơh, ƀă ñu yŏng. Ñu glăk đĭ dêh, mang ñu iâu yơh. Pă ah, iâu ah. Ô, mơ̆t wifi ƀu kơ anai. Wifi tăt yơh.